Satu dua. الفاتحة لرسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين، خصوصا الإمام القطب الحبيب علي بن محمد الحبسي، الشيخ محمد العزب الدمياطي المدني، وأصولهم وفرعهم وأهل سلسلتهم والآخذين عنهم والمنتسبين إليهم، أن الله يغشاهم بالرحمة والمغفرة ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سيقول الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى من يخطب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي بلغ الوسيلة. يا ربي خصه
بالفضيلة يا ربي بلغ الوسيلة يا ربي خصه بالفضيلة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارضى عن الصحابة يا ربي وارضى عن السلالة يا ربي وارضى عن المشايخ يا ربي وارحم والدينا يا ربي يا ربي صل على محمد يا ربي يا ربي صل عليه وسلم يا ربي يا ربي صل على محمد يا ربي يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارحمنا جميعا يا ربي وارحم كل مسلم يا ربي واغفر لكل مذنب يا ربي لا تقطع رجانا يا ربي يا ربي صل على محمد يا ربي يا ربي صل عليه وسلم يا ربي يا ربي صل على محمد يا ربي يا ربي صل عليه وسلم يا ربي يا ربي يا سامع دعاء سامع دعاء يا ربي بلغنا نزور الله يا ربي يا رب يا ربي يا رب بلغنا نزور صلوا على الحبيب يا أحباب الحبيب يا ربي صل على محمد يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل عليه وسلم سلام الله يا سادة من الرحمن يغشاكم عباد الله جئناكم قصدناكم طلبناكم سلام الله يا سادة من الرحمن يغشاكم عباد الله جئناكم قصدناكم طلبناكم فأحبونا وأعطونا عطاياكم هداياكم فلا خيرتم ظني فهشاكم وحاشاكم سلام الله يا سادة من الرحمن يغشاكم عباد الله جئناكم قصدناكم طلبناكم فقوموا واشفعوا فينا إلى الرحمن مولانا
نقوم عسى نعطى عسى رحمة مزايا من مزاياكم سلام الله يا سادة من الرحمن يغشاكم عباد الله جئناكم قصدناكم طلبناكم يا الله اغفر ذنوبنا وكذا والدينا ومشايخنا يا الله الله يا الله اغفر ذنوبنا وكذا والدينا ومشايخنا يا الله الله يا الله اغفر ذنوبنا وكذا والدينا ومشايخنا يا الله di dunia sementara untuk cari bekalnya akhirat lah akhirnya kematian pintunya semua الله يا الله اغفر ذنوبنا وكذا والدينا ومشايخنا يا الله kami hauli ya Allah Syekh Al-Haji Abdullah kuburnya luas wangilah curahkan ampunan rahmat berkat beliau ya Allah kuatkan iman ya Allah husnul khotimah wafatlah dengan beliau di surga الله يا الله اغفر ذنوبنا semua amal putusnya hanya 3 ngikutnya pertama amal jariah kedua ilmu manfaat anak saleh dan salehah doakan مشايخنا يا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قد أوجد من نوره نورا به عم الهدى سبق العوالم في الوجود بأسرها فالكل منه في الحقيقة مبتدا أعني بذلك نور من ساد الورى وزكت عناصره الشريفة محمدا المصطفى خير الخلائق من سما وعلى على فلك السيادة سوددا صلى عليه مسلما مولاه مع آل له وصحب ما نجم بدا هو رحمة للعالمين ونعمة فاضت على كل البرية بالندى هذا وأرجو الله من إفضاله عونا على نظمي لمولد أحمد كي تنأش الأرواح عند سماعه وتقلد الأسماء درا نددا يا رب عطر بالصلاة ريحه وادم عليه السلام ذاتك سرمدا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فهو النبي محمد
ابن ذبيحهم من كان عبد الله كهبا سيدا وبعبد مطلب أبوه لقد دعي وهو ابن هاشم الجواد المقتدى صلى الله عليه علمنا عبد منافهم من ينتمي لقصي بن كلابهم مجلي الصدى وهو ابن مرة نجل كعبيم الذين يؤيهم مصيب ابن غالب العدا ذاك ابن بهر من أبوه مالك قد كان حصنا للأنام ومعضدا السيد بن نضر مفرد عصره من بالنضارة والجمال تفردا هذا هو ابن كنانة بن خزيمة من بالفخار سما وفاق الفرقدا وهو ابن مدركة بن إلياس الذي في صلبه سمع النبي موحدا يعزى إلى مضر هو ابن نزارهم علمه ابن معدهم من أرشدا وهو ابن عدنان الإمام المنتقى من للذبيح له انتساب أكدا هذا هو النسب الذي اتفقوا عليه ومن يخط من بعد خالف واعتدى وإليه قد كان المشفع ينتهي ويكذب النساب مهما عددا وهو الذي فرض علينا حفظه وكذاك كل مكلف قد وحدا أكرم به نسبا بغن نظامه وحلى مفاخره الوجود تقلدا يا رب عطر بالصلاة ضريحه وادم عليه السلام ذاتك سرمدا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد oleh utama Rasulullah mi'rajtan nerima salat 5 waktuan asal 50 waktu dikurang menjadi 5 namun pahala tetap 50 ganda dalam sehari, dalam semalam waktunya sama 24 jam umpama 5 waktu memakai 30 menitan sisa waktu 23 jam setengahan penentu hidup kita di alam dunia itulah yang 30 menit solat 5 waktunya satu saja sembahyang ditinggalkan habislah umur terbuang sia-siaan dalam Al-Quran Allah berfirman keluargamu suruh solatan dan sabarlah engkau dalam mengerjakan masalah rizki kami yang berikan sabda Nabi anak diperintahkan sembahyang dan puasa umur 7 tahunan pukul yang mendidik umur 10-an jika anak tak mau salat dan tak mau sembahyangan Maula ya salli wa sallim daiman abada ala حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا
على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل قول من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد حبيبا كل حميد مرا يا طبيب القلوب قاسية كالحجارة مبروك اليوم جئنا لقصد الزيارة للإمام المعظم كنزنا والتجارة قصدنا همكم هيا هيا بالطرا إلا فك جميع الزيارة مبروك اليوم جئنا لقصد زيارة للإمام المعظم كنزنا والتجارة سركم الحرقين كان كل ديارا وانتم أهل المودة دهرنا والسيارة مبروك اليوم جئنا لقصد زيارة للإمام المعظم كنزنا والتجارة مبروك اليوم جئنا لقصد الزيارة للإمام المعظم كنزنا والتجارة مبروك اليوم جئنا لقصد الزيارة للإمام المعظم كنزنا والتجارة انظروا حلما حلت عليه الغزارة وارفعوا الطلب للمولى وقولوا بشارة مبروك اليوم جئنا لقصد الزيارة للإمام المعظم كنزنا والتجارة اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان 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 oleh utama Rasulullah mi'ratan nerima salat 5 waktu langsung dari Tuhan wajib dikerjakan bagi akil balikan sengaja tinggalkan salat neraka menantikan Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan ya Allah berkahi kami di
di bulan Rajab dan Sya'ban. Ya Allah, sampaikan kami bertemu bulan Ramadan. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan Sya'ban. Ya Allah, panjangkan umur bertemu bulan Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Siapkanlah diri malam nisfu Sya'ban, taubat dari dosa, mohon ampunan Tuhan, tinggalkan maksiat, tak lagi kerjakan, perbanyak istighfar dari semua kesalahan. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Salah kepada Allah mudah dimaafkan, salah pada manusia susah dimaafkan. Yang penting minta halal, mohon dimaafkan, baru dapat ampunan di malam nisfu Sya'ban. Ya Rasulullah, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadha matlabi. ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadha matlabi. Ya Nabi, oh kekasih kami, ya Rasulullah, kami mohon syafaatmu hari kiamat. Oh kekasih kami, ya Rasulullah, kami harap syafaatmu hari kiamat. Isma'lana lana ya habibana, isma'lana lana ya habibana, laka syafa'ah ya Rasulullah, ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadha matlabi. Ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, laka syafa'ah wa hadha matlabi. Ya Nabi, Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi min hamlihi lamma madha shahran qad وابن بصرف النفس عن شهواتها وابكف فؤادا في هواه تقيدا ومن الجرائم تب علينا واهدنا واغفر لكل ما جنى وتعمدا وامن بعافية لمرضانا وكذا بلاد المسلمين فضلها جمعا وبالفرج القريب تعهدا وانظر إلى سلطاننا بعناية وانصر بشر الحنيف ومهدا ولديننا ثبت وقوي يقيننا كيما يقينا ما نحاذره غدا ونفوز من خير الورى بشفاعة ونهوز في جنة عدن مقعدا ولعبدك الأزب الفقير محمد منشئ في دار الكرامة خلدا وادم له حسن الجيوه وأحبة ولقارئ ولسامع يصغي إليه ممجدا ولمجد
بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم صدق الله العظيم صلوا على النبي محمد warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladzina astafa wa alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma wasi' mashhadana bil yaqin waktubna min hizbikal muflihin wa min ibadikas salihin ya qawi ya matin ya rabbal alamin. Yang sama-sama kita hormati dan yang kita cintai para habaib, para dzurriyyat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, para pencinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para pencinta awliya wassalihin, wabil khusus yang kita hormati, yang kita cintai, Sohibil Hajat Tuan Guru Haji Muhammad Thaib. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan usianya, dikabulkan hajatnya, dan mudah-mudahan majlis beliau mendapat curahan rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, mendapat pandangan Rasulullah, pandangan awliya wassalihin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan rahmatnya Allah dan inayahnya, pada pagi ini hari kita dikumpulkan Allah Subhanahu wa ta'ala di majlis yang mulia, di tempat yang penuh barakah, dengan niat yang sama, dengan tujuan yang mulia, acara peringatan Isra Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekaligus
acara haul guru kita bersama abah guru sekumpul dan acara haul Sohibil Maqam Sohibil Karamah Syekh Haji Abdullah. Mudah-mudahan dengan berkat Rasulullah, berkat maulid Rasulullah, berkat anak cucu Rasulullah, berkat awliya wassalihin, berkat umat-umat Rasulullah, semua dosa-dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa ta'ala. Diampunilah semua dosa-dosa ibu bapa kita. Diampunilah semua dosa-dosa guru-guru kita. Dikabulkan semua hajat-hajat kita. Diangkat, dihilangkan semua penyakit-penyakit kita, yang utama penyakit yang penuh di dalam batin hati kita. Ditingkatkan keimanan, ketakwaan, rasa kecintaan kepada Allah, kepada Rasulullah, kepada awliya wassalihin, dan mudah-mudahan ahli rumah tangga kita, ahli kampung kita semua mendapat pandangan rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, mendapat keberkahan daripada Allah, mendapatkan syafaatnya Rasulullah, syafaatnya awliya wassalihin, dan mudah-mudahan nantinya kita semua dikumpulkan Allah di dalam surganya bersama-sama Rasulullah, bersama-sama awliya wassalihin tanpa hisab. Amin ya rabbal alamin. Allah Subhanahu wa ta'ala telah mengingatkan kepada kita semua dalam firman-Nya, innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru jazu'a wa idza massahul khairu manu'a illal musallin alladzina hum fi salatihim daimun. Sesungguhnya manusia telah diciptakan Allah dalam keadaan hatinya selalu keluh kesah. Apabila ditimpa berbagai macam cobaan dan musibah, gelisah itu manusia. Dan apabila ditimpa kebaikan, segala macam-macam kenikmatan, tidaklah manusia itu pandai bersyukur kepada Allah. Terkecuali kata Allah, orang yang betul-betul melakukan solat dalam keadaan istiqomah dalam ibadah solatnya. Kita yakin dan percaya bahwa Rasulullah diberi Tuhan mukjizat, mukjizat yang sangat luar biasa, Isra dan Mi'rajnya, bahwa Nabi kita dijalankan, dinaikkan hingga sampai ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Salah satu intisari Isra dan Mi'raj adalah ibadah salat. Dalam ini ayat Allah menjelaskan bahwa ibadah salat ini ada faedahnya. Apa faedah salat? Menimbulkan hati kita tenang, menghasilkan pikiran kita lapang. Sebab hakikat sembahyang adalah kita berhubungan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Salat ini adalah amalan yang paling mengumpul di dalamnya berbagai ibadah salat. Lalu ada sebahagian kekawanan berucap,
Aku sembahyang juga. Kenapa gelisah? Karena mau lapang, karena mau tenang, beribadahnya dalam keadaan jahil, beribadahnya tanpa ada ilmu, tanpa ada bimbingan. Semua apapun ibadah yang kita lakukan harus dengan pakai ilmu, harus dengan pakai bimbingan daripada beberapa ulama. Nah, jadi bukan salah amalnya, tetapi yang salah yang melakukannya. Oleh sebab itu kita penting menuntut ilmu. Ilmu apa yang dituntut adalah ilmu ibadah, ilmu yang manfaat, ilmu yang menimbulkan kita kenal dengan Allah, kenal dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan ibadah solat ini adalah hukumnya wajib. Sekalipun kita ini dalam keadaan super sibuk, tidak dibolehkan ditinggalkan itu solat. Atau kita dalam keadaan sakit yang sangat bersangatan, tetap kita wajib ibadah solat. Semua cara-cara solat dalam keadaan sehat, dalam keadaan sakit, itu sudah dijelaskan oleh Rasulullah, sudah disampaikan oleh para ulama. Lalu kebiasaannya manusia ini lalai, manusia ini adalah lupa. Perlu kita membiasakan ingat. Bagaimana jalan supaya kita ini bisa ingat? Harus kita carilah kawal yang lebih mantap keimanannya, yang sangat mendalam ilmunya, maka kita bisa akan paham masalah ibadat. Kata Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, kebiasaan manusia itu lalai lawan ibadat. Kada semangat dengan ibadat, kada merasa lezat dengan ibadat. Apa sabab musababnya? Kita yakin semua apapun kejadian itu sudah kehendak Tuhan, sudah ketentuan Tuhan, tapi ada sabab musababnya. Ya, kayak istilah kita batuk akibat minum es atau minum sesuatu yang manis, lalu jadi batuk. Begitu juga kita beramal beribadat tidak semangat, tidak merasa lezat. Al-Habib Abdullah Al-Haddad menyebutkan penyebabnya akibat jasidin bungul, akibat jahil. Nah, kadada masuk ke dalam hatinya cahaya ilmu, ilmu ma'rifat, ilmu yang manfaat. Mulai di rumahnya kadada membicarakan masalah ilmu. Abah mama kita kebiasaannya yang dibicarakannya masalah makan minum. Isuk makan apa kita, isuk minum apa kita, isuk kita kolehan duit kah kadakah. Itu kebanyakan di rumah-rumah tangga kita itu ya kah. Adapun Rasulullah dan wali-wali hobinya memahami ilmu agama. Abah bersukumpul, Mama Sidin, Abah Sidin, Kai Sidin, kada lain pembicaraannya masalah ilmu yang manfaat, ilmu ma'rifat. Kalau lagi kecil mulai memahami ilmu ma'rifat, sehingga sudah tua sampai bakal ilmunya disempurnakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita kebiasaan hanya ilmu ketupat lapat, kada lapat ketupat, nah makanan jayakah.
Orang bahagia kah sambil menyusui anak sambil bacaan, sambil maayun anak sambil bacaan. Bacaan itu kada lain memuji Tuhan, memuji Nabi, memuji wali-wali. Kamu kita kebiasaan maayun-ayun anak bernyanyi. Apa nyanyiannya? Nyanyian India. Kocek-kocek tahi, jayakah? Aku lawas cinta lawan ikam, jayakah? Pas Tuhannya si kanak-kanak tu ahli penyanyi. Akibat salah mendidik, habisnya lupa lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata Al-Habib Usman Batawi dalam kitab Sidin, apabila kita punya anak ini sudah bisa berpendek, sudah bisa berucap-ucap, latihlah inya memuji Tuhan di sini. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Si abahnya, si mamanya melatih menyebut Tuhan, mengenal Tuhan supaya hati anak ini lapang. Kita bisalah kayak itu. Cuma kebiasaan kita ini melatih anak oko. Kadang dia baca uki ya kah. Habis latihannya oko uki, letok. Gitu ya kah. Nah, jadi akibat bungul di sini sehingga kita tuh beribadat tuh kadang merasa ledek, kadang memahami ilmu tauhid, kadang memahami ilmu fikih, kadang memahami ilmu tasawuf. Nah, jadi kita nih mengaji, apabila mengaji usahakan mengajinya menuntung. Uja abah gue sekumpul menuntut ilmu sampai bungul. Artinya bah dikaji ilmu melihat keaiban kita. Bahkan kita kaji ilmu nang manfaat ini maulah kita kenal dengan sifat-sifat kekurangan kita. Imam Ghazali menyebutkan yang namanya ilmu yang manfaat, ilmu nang maulah kita ni kenal dengan sifat kekurangan kita. Nah, mudahan ahli rumah tangga kita suka ke majelis ilmu. Kada kawa seminggu sekali ke majelis ilmu, saban hari ya kah? Nah, dipaksa ya kah? Sebab kita ni kebanyakannya nafsunya amarah lawamah. Supaya amarah lawamah ni berubah menjadi mutmainnah harus dimujahadah, harus kita dipaksa. Yang kedua kata Al-Habib Abdullah Al-Haddad, penyebab kita tu kada semangat beramal beribadah, solat dan sebagainya, itu akibat makan minum kita banyak yang subhat, banyak nang kada halal. Buktinya kita ni apabila berusaha, berdagang, berkebun, berhuma, kada dipelajari ilmu agama tentang berhuma. Padahal agama sudah lengkap meninggali ilmu menunjukkan ni nang sah, ni nang kada sah. Ini nang bagus usahanya, ni nang menyimpang dari agama usahanya. Itu sudah dijelaskan dalam agama ya kah. Oleh sebab itu ujar gue sekumpul, apabila berbuat apapun jangan wani-wani menggawi kecuali kita tahu hukumnya dulu ya kah. Nah, jadi kalau bisa kita tuh berusaha datang kepada ulama, batakun nang kaya apa usaha nang halal, nang kaya apa usaha nang kada halal, dan tanya kita kepada ulama. Atau kita kalau jadi ulama ini harus disampaikan.
Nah, kadang-kadang ulama ni kada wani menyampaikan apa nang ada. Apang jasidin lamun aku menyampaikan apa nang ada, busiah mulik kada dapat omplok. Nah, orang jadi ulama tu tegas ya kah. Dibagi orang kakada kah. Aku tugas menyampaikan. Dan kita ini apabila baelang kepada ulama, ambil keuntungan, ambil kesempatan. Apa kesempatan kita berhadapan ulama itu? Bertanya masalah agama. Sebagaimana sahabat-sahabat Nabi datang kepada Rasulullah itu bertanya masalah agama, minta nasihat, minta doa. Kita kebiasaannya datang kepada ulama itu batapun agama kada, minta nasihat kada, minta doa kada, hanya berselfie berfoto aja ya kah. Karena fotonya kena bagus, nah diganali anda ditahui. Aku aja patuh lawan sidin. Sidinnya kada tahu. Nah, maja hebatnya pian nila banyak kepatuhan ulama-ulama piannya ulama juga ya kah. Kalau yang tunduk itu namanya menjual-jual tuan gue mau ya kah. Menjual-jual ulama hidupnya kada diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Itu bahasa kita ketulahan ya kah. Jadi namanya berkah dari ulama tu minta doa, minta nasihat. Apa nasihatnya kita amalkan. Itulah yang dikehendaki berkah itu ya kah. Jangan juga kita ni bersalaman ya. Kamu sini keuyuhan kalau bisa bersalaman. Yang penting apa nasihatnya tu kita pakai. Apa doa sidin kita amalkan, di situ letaknya barokah daripada ulama ya kah. Lalu kebanyakannya kita wah ini berusaha asal kolehan duit. Kadada usaha tu menjadi keberkahan. Sugih banyak bisi harda. Kada kehitungan bisi harda, tapi kada berkat. Hilang keberkahan usahanya, hilang keberkahan hardanya, karena inya berusaha kada memakai hukum Tuhan. Kada sampai setahun habis harta nang banyak itu ya kah. Akibat kada berkat. Jadi berusaha ini hukumnya wajib. Ujar ulama menjadi sesuatu halal wajib mengetahui untuk mengetahui yang mana yang halal, yang mana tidak halal itu wajib juga. Wajib ya kah? Ujar Habib Abdullah Al-Haddad apabila makanannya tidak halal, minumannya tidak halal, maka anggota badannya mudah berbuat maksiat. Andai kata inya kawa sumbahyang, kada dikasih Tuhan sumbahyangnya khusyuk. Andai kata inya kawa bacaan, kada diberi Tuhan rasa nikmat di dalam itu bacaan. Apa penyebabnya? Akibat makan itu dan minum itu ya kah. Nah jadi kita harus memilih yang halal, yang betul-betul halal, bukan hanya ditanggung halal, badi lapas kada halal lagi. Nah, diangkat halal, balapas kada halal lagi. Nah, lang tahu halal kadanya itu ulama. Yang tahu hukum masalah itu ulama ya kah. Datuk Kalampayan menyusun kitab Sabilal Muhtadin. Kitab Sabilal itu masalah ibadat.
pentingnya kita tuh beribadat dengan betul lewat ilmu. Awal daripada kitab Sabila itu masalah bersuci. Penutup daripada kitab Sabila itu kisah makanan. Nah, ini disini makanan yang halal, ini makanan yang tidak halal. Ulama menyusun apapun tuh ada isyaratnya. Isyarat kita ini perlu beribadat, perlu kita memperbaiki ibadat. Jalan memperbaiki ibadat lewat ilmu, lewat ulama. Dan yang ketiga, kata Al-Habib Abdullah Al-Haddad yang maulah kita, kada semangat beramal beribadat akibat jasidin panjang angan-angan, kada ingat lawan mati, bilang hendak menggulung dunia aja, bisi rumah sebuah hendak lagi dua bisi hendak 3, bisi bini sudah 4 ikung hendak lagi menambah, menyalahi syariat yang dibolehkan dalam agama. Umat Nabi Muhammad boleh berbini 4 ikungnya, kada boleh lebih. Ini menambahi lagi. Nah, itu namanya kada ingat lawan mati. Itulah sifat manusia, anum hatinya selalu suka menambah kekayaan dunia. Kita ni cangkal bana berusaha. Kadang-kadang namanya turun bank naik bank. Adzan subuh turun berusaha. Datang dari usaha adzan begini, namanya turun bank naik bank. Nah itu namanya limpat. Kada ingat di waktu, kada ingat lagi di masyarakat, sampai kada ingat lagi lawan anak nih, anak berapa ya kah? Kasihkan menggulung dunia. Ba anak pindah gonol-gonol mahalusi pulang, bandidik kada, bandawakan kada. Ini namanya lupa lawan mati. Di awal Islam Nabi larang umat Islam ni jarang ke kubur ya kah? Lagi lemah akidah kalau menyembah kuburnya kah? Puja Nabi silahkan ikam jarang ke kubur, karena jarang ke kubur siapapun itu ada manfaatnya. Apa manfaatnya jarang ke kubur? Mengingat dengan datangnya kematian. Adalah manusia nilang salawasan hidup kada. Orang nang sugih bakal mati, orang nang susah terdahulu mati. Nah, ya. Orang nang alim bakal mati, orang nang bungul talawas mati ya kah? Pian lihati tulisan di telapak tangan ini tulisannya M. Ini tulisannya M. Apa pahamannya? Mesti mati. Mesti mati. Dan mati kita ini kada semacam matinya sapi. Kalau sapi mati selesai jadi tanah. Kalau kita manusia mati akan dibangkitkan, akan menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masing-masing kita tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kitanya matinya husnul khotimah, matinya dalam keadaan beriman, matinya dalam keadaan yakin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pintu untuk mencapai husnul khotimah, biasakan lidah kita ini memuji Tuhan. La ilaha illallah, alhamdulillah, subhanallah. Orang beriman berkeyakinan yang betul-betul sempurna hanya Tuhan. Jadi Tuhan jarang dipuji.
Tuhan janang kita sanjung. Orang bahagiakah membaca kalimat la ilaha illallah ini sampai 70.000 kali. Mengamalkannya ada nang setahun hanya tuntung 70.000 kali. Ada nang 2 tahun. Boleh kita membaca amalan itu pakai kengidit. Kita wah ini musim kengidit. Bacaan pun boleh juga pakai kengidit. Dalam riwayat apabila kita membaca zikir 70.000 kali kawa hatam kawa tuntung, kita diselamatkan daripada siksaan apapun, diselamatkan Allah. Karena orang yang bertauhid itu pandangannya kepada Allah, hatinya asik kepada Allah. Kada wani api neraka itu menyentuh badannya. Mudahan kita bisa semacam itu ya kak. Kalau kita terkajut-kajut bacalah la ilaha illallah. Jangan lagi terkajut ayat mamanya, jangan lagi ayat abahnya, jangan lagi memuji Allah Subhanahu wa taala atau membaca salawat, memuji Rasulullah. Salah satu salawat yang dianjurkan abah gue masuk kumpul bagus kita tuh membaca assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Nah kalau bisa dibaca setiap hari, baca itu 100 kali ya kak. Jelas ucapan salam yang kita ucapkan itu sampai kepada Nabi, dan pasti Nabi itu menjawab. Sekali Nabi menjawab, Nabi mudahan ikam selamat, pasti kita diselamatkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Termasuk kita puji-pujian kepada Allah, hakikatnya kita tuh memuji para ulama, menghauli ulama, mencintai ulama. Karena ulama ini kada gampangan kebaikan silin. Jaka kada silin menyampaikan, kita kada tahu di Tuhan. Jaka kada silin menyampaikan hukum, kita kada tahu dari apa-apa. Jadi orang yang baik kita balaslah dengan balasan yang baik. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Nah jadi kita malah mengadakan haul guru siapa kita menampakkan terima kasih. Pada kawa kita membalas jasa kebaikan ulama. Nang asalnya kita kada tahu jadi tahu. Nang asalnya kita kada tahu di Tuhan jadi tahu dengan Tuhan. Apabila kita membalas ulama, sama hakikatnya kita menyenangkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena ulama itu khalifah Nabi. Ulama itu pewaris Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ada orang dahulu ya kah, hendak bermimpi lawan Nabi, belum ketemu dengan Nabi. Padahal sudah maulid dibaca, salawat, macam-macam salawat dibaca, belum bermimpi lawan Nabi. Lalu sidin belang kepada ulama, ulun lah hendak mana bermimpi lawan Nabi, sudah jua amalan salat ulun baca, belum terbuka hijab. Lalu ya ulama ni nani barangkali ada perbuatan ikam, sifat ikam nang kada disukai Nabi. Salah satu sifat nang kada disukai Nabi, di hati ikam tu ada kebencian dengan ulama. Selama ada hati kita sedikit dan banyak kebencian dengan ulama, kada bisa kita mimpi dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena ulama itu kekasih Nabi. Ulama itu pewaris Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Nah jadi ulama itu kita cintai, kita hormati, kita amalkan papadah sidin. Kalau kita semangat menghauli ulama-ulama, semangat menghauli wali-wali, kita berusaha lagi semangat mengamalkan akhlak-akhlak sidin, sifat-sifat sidin. Apa di antara halnya ulama, sifatnya ulama selalu suka beribadah. Waktunya penuh dengan berbagai macam ibadah. Tentu ibadah ulama itu antara amal wajib, amal sunnat. Termasuk ibadah itu meninggalkan segala larangan-larangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, lalu dibaca biasanya tuh manakib sidin. Uja Habib Ahmad bin Hasan Al-Abbas sidini wali kutub. Uja sidin pamila ika membaca manakib wali-wali, penting diperhatikan tuh kalamnya, nasihatnya. Perlu ikam perhatikan mujahadahnya. Perlu ikam perhatikan beliau menuntut ilmu berapa tahun ya. Tentu sifatnya ulama, halnya ulama selalu hatinya tawabu. Kita pun harus tawadu ya. Tawadu itu sifatnya Rasulullah, sifatnya wali. Apa itu tawadu? Itu macam-macam ulama mentakrifkan, merasakan dirinya paling banyak dosa, menganggap yang lain semuanyaan baik, aku jarang kada baik. Labbaik Allahumma labbaik, semua manusia baik, aku jarang kada baik. Nah ini andakannya di hati. Namun dimuntung nyaman zaman nyambat. Nah di hati ya kah. Kenapa ulama-ulama itu merasa hina, merasa lemah, merasa apa? Karena manusia ini kadang-kadang sempurnanya. Naqais yang hanya kamalan itu Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi jangan merasa lebih dari yang lain. Lihat kelebihan orang lain, biasakan kita lihat kekurangan kita. Umpama kita ni orang nang susah, biasanya orang nang susah ni kada nyaman hatinya lawan orang nang sugih. Bahja aku bakulai lawan sidin nang sugih itu, tapi lawan duitnya kada bakula. Nah ini biasanya orang nang susah pehengian ya kah. Aku bakula lawan si tuan haji itu bakula pesupuh sekali. Ada nang jatuhnya menghina kemanakan, tapi lawan duitnya kada bakula aja duitnya. Ya kah. Nah jangan kayak itu kita. Alhamdulillah kulaku sugih. Sidin bagus pada aku. Sidin hebatnya kawa basadakah. Kawa membantu orang nang susah. Ku nang sugih ni kawa sidin naik haji. Kawa lagi menaiki haji. Kawin nah ya. Lalu nang sugih melihat orang nang susah. Orang nang sugih nang beriman nang tawabu. Yakin dia nang sugih nang susah tu hebat pada aku. Karena orang nang susah ni babilanya mati bisa masuk surga langsung. Kadada banyak pertanyaan Tuhan lawan inya. Namun aku ni sugih, nah ditanya Tuhan, ikam kolehan duit di mana aja Tuhan? Kamana ikam menggunakan ini duit? Nah, jadi saling kita masing-masing memandang kebaikan orang lain. Biasakan kita melihat kekurangan kita. Yang penting kita jangan menghina hamba Allah. Lamun kita menghina hamba Allah sama menghina Tuhan nang maulah hamba Allah Subhanahu wa ta'ala.
akhlak Nabi, sifat Nabi kada bisa mencaci makanan. Apabila makanan tu katuju dimakan sidin, lamun katuju Nabi berdiam ya, kada mencaci. Lamun kita diulahkan bini makanan kada nyaman, bamamai sampai memadakan bini utak kayak tembunau ya kah. Tapi bina bamamai habisnya makan. Nah, jadi jangan mahina-hina, ambil hikmahnya. Tentu manusia adil bagi Tuhan ke kelebihan. Atau kita ni semacam berkumpul lawan kanak-kanak, kanak-kanak ni kita sayangi, kita cintai, karena kanak ni bersih daripada dosa. Akhlak Nabi sayang kepada kanak-kanak, karena kanak-kanak ni orang yang disucikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yakin kanak-kanak ni bagus pada aku ni Tuhan banyak dosa, aku ni Tuhan bangka, aku ni Tuhan nang macam-macam orang Tuhan ya kah. Nah, si kanak-kanak terkumpul lawan nang Tuhan, yakin akan nang Tuhan ni hebat pada aku, sidin terdahulu hidup, sidin terdahulu beramal, sidin terdahulu beribadat. Inilah yang diajarkan Rasulullah, inilah yang disampaikan oleh ulama. Harus kita memiliki akhlak yang baik, tawadhu, memuliakan orang lain, menghinakan dirinya ya kah. Nah, dalam kesempatan ini ulun ada membawa sebuah buku. Nah, buku itu judulnya Majmu'. Majmu' itu kumpulan beberapa risalah. Nah, di situ ada tentang hadis Isra Mi'raj yang kita salin dari kitab Shahihul Bukhari. Yang kita ambil dari riwayatnya, ijazahnya lawan Abah Bersukumpul, sampai sanadnya kepada Imam Bukhari sampai kepada Rasulullah. Nah, jadi tentang Isra Mi'raj ini ada hadisnya. Kada gampangkan, kada boleh kita mendustakan, wajib kita percaya ya kah. Yang kedua di situ ada tentang manaqib Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu meninggal sidin di bulan Rajab ini juga. Nah, kitabnya tulisannya Latin, ada juga Arabnya, nah ya kah. Nah, supaya anak cucu pian kena membaca. Apabila mau membaca kitab itu, insya Allah kenanya selamat. Ada rasa kecintaan lawan Nabi, lawan wali. Ini kisah memujukkan kisah, bukan kisah palui kada ya kah. Nah, di situ ada manaqib Abah Bersukumpul, nasihat sidin, amalan-amalan sidin. Kitab ini harganya murah aja ya kah, 30.000 ya kah. Tapi insya Allah manfaat ya kah. Kada pian membaca, anak pian membaca, pian dapat pahala. Kada anak cucu membaca, pian berpahala meninggalin yang manfaat. Nah ya kah. Kalau dihitung 30.000 itu 2 bungkus rokok aja ya kah. Rokok LA. LA itu kepanjangannya laki aluh. Ya kan? Nah, dan di situ ada ijazah hadis musalsal, antara lain ijazah membaca Fatihah. Fatihah ini bacaan wajib dalam sembahyang. Fatihah itu mengumpul rahasia kitab-kitab yang Allah turunkan, inti sarinya terkumpul dalam Fatihah. Fatihah itu mengandung pujian isinya dan mengandung doa. Di mana aja letaknya doa dalam Fatihah? Dalam kalimat ihdinas siratal mustaqim, itu doa. Itu dianjurkan Abah Bersukumpul di sujud penghabisan kita baca ihdinas siratal mustaqim. Itu doa yang luar biasa. Orang bahagia ya kah, kawa berjalan di banyu,
Napa tanah ikam baca kada panjang nan dibaca sidin, hanya bismillah aja. Rahasia Fatihah terkumpul dalam bismillahirrahmanirrahim. Itu jak aja nan ikam baca. Coba ya aku baca, membaca sin bismillah juga tinggalam. Nah, kenapa tinggalam? Lain ilmunya, lain keyakinannya ya kah. Cara memakainya belum paham. Nah handapnya bacaannya, tapi paham maksudnya, yakin dengan kalimat ini sehingga diberi Tuhan ganjil aneh ya kah. Nah situ ada ijazahnya ya kah. Dan di situ ada ijazah membaca ayatul kursi, ijazah membaca doa kunut. Kita sembahyang subuh berkunut, itu riwayat Sayyidina Ali. Kata Ali, aku melihat Rasulullah saban sembahyang subuh membaca doa kunut. Dia membahas ini doa kunut ini doa yang paling tinggi. Apalagi nang sembahyangnya awak tinggi lagi. Nah, doa kunut. Nah, ya kan. Di situ ada lagi ijazah kita habis salam tu memusut dahi. Nah ini Anas bin Malik sahabat Nabi melihat Rasulullah begitu sembahyang. Setelah salam nah musut dahi, ada bacaan situ ya kah. Dan di situ ada ijazah memandang orang soleh. Yang berkata itu Al Habib Abu Bakar bin Salim Sohibu Ingat. Beliau dalam majlisnya mengatakan, naziri wa naziru naziri ila yaumil qiyamah dakhala jannah. Orang yang memandang aku dan orang yang bisa memandang-mandang kepada aku sampai kiamat, insya Allah kena akan dimasukkan Allah di dalam surganya. Sebab memandang orang yang soleh, kita akan mendapat pintu taufik hidayah. Asal memandangnya dengan rasa cinta, memandangnya dengan membesarkan, itu ada faedahnya. Maulah hati kita mau ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, pada ini hari pian memandang ulun atau pian memandang abah gurung kumpul yang mana sanadnya sampai kepada Habib Abu Bakar bin Salim Sohibu Inat hingga sampai kepada Rasulullah, kita akan dimasukkan Allah di dalam surganya. Nah, jadi sebagai ijazah kepada semua ini jamaah, kita baca Fatihah dan ayat kursi, kita baca sama-sama baik-baik. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Nah, kepada semua ini jamaah, sebuah buku yang mengandung di dalamnya beberapa risalah dan beberapa ijazah, yang mana kita ambil ijazah ini kepada beberapa ulama hingga sampai kepada Rasulullah. Kepada semua ini jamaah ulun ijazahkan, ulun terima. Mudah-mudahan kita semuanya mendapat husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin.
أفضل الذكر لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول لا الله إله إلا الله سيدنا محمد رسول اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل اللهم عليه صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه اللهم وسلم صل على سيدنا محمد يا ربي صل سبحان عليه الله وسلم. بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده سبحان الله سبحان وبحمده الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم اجعل واغفر وبلغ وتقبل ثم ما قرناه من عنوع الخير لروح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلاة الله وسلامه عليهم وعليهم أجمعين ثم أربع الصحابة والرقبة والتابعين وتابع التابعين من العلماء والأولياء والصالحين أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وثوبا بثوب مع مزيد إلى روحي الشيخ محمد سيد بن عبد الغني وإلى روح الشيخ حجي محمد أشرف بن عثمان تمام وإلى روح الشيخ حجي عبد الله مالين اغفر لهم ثواب ذلك منا إليهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وعف عنهم لا روح جميع إلى روح آبائنا وأمهاتنا وعمامنا وعماتنا وأجدادنا وجدتنا وأخوالنا وخالاتنا وقربتنا وجيراننا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. تقبل الله منكم منا. يا إمام الرسل يا